Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjonesheleza Mngu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye udjistehi. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjohifadhwi ye sharafa shahahe, no utukufu wahahe, no ungwana wahahe. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjokaya wahangu wa mishe. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjokaya mdzadze mlezi. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye kado sakariha yena wanaume. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye uria Mnyezi Mngu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye uria wo wamzaya. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye uria famiyi yahahe. Wakaya mwanamshe ho université ikao ye udjisa ndrondrondro kabisa. Mnyezi Mngu hamba uzuri na wema wa sura ya ikao Allah Allah. Wo wendji wa wanaume ho université hula, wo humhora, wo do bwanda yawe ili watwisha mna kalima ya djoro hanywani hahe. Ye mwanamshe ula wo wema no uzuri Mnyezi Mngu yambao, hakana mna udo wo humkobani hahe, haina wakati ya hima ya hadisi ndaye na wandru, ye utowa hadjangalia hadjibiwe na kusa moya hahe na utseha. Watsina uhara kana pvala ngapvo wandru pvala. Ye mwanamshe ula hakana aibu ndziro ndrondrondro kabisa. Hakana aibu ikao Mnyezi Mngu nadjaaliye itsikane wanashe wahanyu nano wahangu. Mnyezi Mngu nadjaaliye itsikane haina mwanamshe Isilamu itsokao yontsi. Mnyezi Mngu nadjaaliye itsikane wandruwashe wahanyu nano wahangu. Ayi, ane tsu Mungeleza, usamahani, nane wahangu. Kapa mpendu da, nde hapvo, nde harilwe valizi pvondze. Ye mwanamshe ula haka upvaya nayi ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ula iko wanaume wakaya djana ho université, yapvo ye mengo shenda na shenda hatsoka udo wafinyulia ye manyo. Yapvo ye mengo shenda na shenda watsoka udo sakariha. Ye mwanamshe ula, iko wanaume wala wakaya djana ho université, yapvo mengo shenda na shenda haina mndru hakana ina mero yahahe. Ye mwanamshe ula hakana wandzani wahe wanawashe ho université, wanawashe wala woko wadjisa hama ndaye. Sho wanawashe wala wona akili. Wanawashe wala daima wakaya ziduku ho université. Wanawashe wala wo upvaya ndro. Wo uria Mnyezi Mngu ndrondrondro kabisa. Mnyezi Mngu hawadjaaliya wafiansiwa na ho université. Hotimize université, walolwa. Ye mwanamshe wala hadjikomeya hama ruha. Ye mwanamshe wala hafanya haina zofanya, ili adjitsengeleze usoni mwa wanaume wala, yadjunguna mwanamme pvala yamkubali, yamrenge, yakaye mdrumshe wahe maudu, hama nde mabani hahe pvo walolwa. Kapvatsi mwanamme yakana haja naye. Kapvatsi mwanamme yakahumwaza. Kapvatsi mwanamme yakahumkalkwile. Yakahumtsaha, hakahumtsaha undrushe. Yakahumtsaha, hakahumtsaha wado bwanda ya werenda naye. Yakahumtsaha, hakahumtsaha uhawara. Kapvatsi mndru yakauona ukana we mwanamshe ikao hastahiki yakaye mdrumshe maudu. Kapvatsi yakauona we mwanamshe ikao ngudjokaya wahangu wa mishe maudu ne mlola. Kapvatsi mwanamme yakauona ukao we ne mlola ne roho pvondze, ye roho ngedjo udaria. Kapvatsi mwanamme yakauona ukana we mwanamshe ikao ngudjo hifadhwi sharafa shahahe, no utukufu wahe, no ungwana wahahe. Haukana bo Wakomori watukufu, ye mwanamshe ula hayenshi harumwa relation ya mahaba ho université ndaye na mwanamme yakausoma ndaye naye. Ye mwanamshe ula bo Wakomori watukufu hakana hawara ho université hula. Kapvatsi hitswa sha mwanadamu ho université hula shatsuka udjo ukana fulani nde hawara wa fulani. Ila nde mana ikao wanaume wala wakauona ukana we mwanamshe ukana hastahiki yadohibwa. Sha we tsi mwanamshe ikao hastahiki ukana yalolwa. Hauka hi namna yelatsa utukufu wahahe, no ungwana wahahe, ne sharafa shahahe, yo nde namna maudu yadjo ufanya yeka tsi mlola. Yo nde mana ikao wanaume wala wakahumtawa, kapvatsi yakaukubali ya ukana yamrenge ukana ngudjo mlola maudu. She mastaajabu mahuu bo watukufu, ye mwanamme ula ikao haka hawara hahe ho université, hamrantsi, hende hatsaha ye mwandzani wahe mwanamshe ula ikao wakausoma pvwadzima, ye mwanamshe ula haramu ho finyulia mwanamme itsokao yontsi ye manyo ho université. Haramu ho sakariha ndaye na mwanamme itsokao yontsi. Yena akili ndrondrondro kabisa, sha ye kadjisa, ye uria Mnyezi Mngu, ye uhifadhwi sharafa shahahe, no utukufu wahahe. Ye mwanamshe ula wanaume waka université hula, wakahumria ho udjirima wahahe, ne comportement yahe namna yako udjibali. Hende hamtsaha, hamlola. Ye mwandzani wahe mwanamme ula hende hamparisa hamuzisa bo mwana, zabari hindri ni watsulole hawara haola? Zabari hindri ni watsulole mwanamshe ula ikao mkausorte ho université? Ngeka uhentsi zo boso mbili. Ngapvo yafungulwa na yatsufungulwa. Hwamba ukana utsungu ndzima. Nge kudjorenge yafungulwa, hau nde yatsufungulwa? Ngeka uhentsi zo zahula zili. Ngapvo shafinihwa na shatsufinihwa. Hwamba ukana urenge idzima. Nge kudjorenge shafinihwa, hau nde shatsufinihwa? Eka we mwendza akili, hudjofikiri ukana shinu shatsufinihwa, mkinisha ukana ngisho na nkudi, mkinisha ukana shipviri upepvo, mkinisha ukana ngisho na mikrobu, hudjorenga eshafinihwa. Mfu kadjusa mfu. Mfu kahosa mfu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo neshelezi za Mnyezi Mngu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo hifadhwi sharafa shahahe, no utukufu wahahe, no ungwana wahahe. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngamdjo shinda ritsehe maesha pvwadzima. Ngamwandzo mwanamshe ikao eka tsiroha opvondze, ye roho ngedjo udaria. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngamdjo enshi mi naye harumwa raha na neze taabu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo kaya wahangu wa mishe. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye kado sakari handa ina wanaume. Ye mwanamshe umvumbuwa wowo, wala ritsoka usorte ho université. Wala ritsoka ulasa wakati ho université, sha mimi ndjaka na fahaye. Sha tsitubia, tsistaghfiru Mnyezi Mngu, izo kweli mi tsirende nayi, tsifanya zina, sha tsitubia, tsistaghfiru Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ye udjibiwa no watubiao. Tsiombo Mnyezi Mngu yanipve mdrumshe, yanihifadhwi na zina. Tsiombo Mnyezi Mngu yanipve mdrumshe ikao ngudjo neshelezi za Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu hanikubalie dua yahangu. Mnyezi Mngu nadjaanlie ka hanihufirle madhambi yahangu. Ye Mnyezi Mngu tsi ndo mwenye hamba ukana, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Eka owatwana hangu wahuzisa mi bo mtrume, wambie ukana ngami karibu nao ndrondrondro kabisa. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ngamdjo djibu ye mwenye unimeya eka hanimeya. Sha, ndeka ngawena ze conditions zo mbili, ze sharutu ngizo mbili. Eka ngawena ze sharutu zinu mbili zinu, Mnyezi Mngu ngudjo hukubalie dua yaho. فليستجيبوا لي. Ngena wanitwii, warentsi izo ikao tsiwaharamisha, warentsi izo ikao tsiwazililia, wafanye izo natsuwazililia, wafanye izo nawahalalisha. وليؤمنوا بي, warudi tsena waniamini, لعلهم يرشدون. Baada wadjo hokoha, wanale saada duniani na akhira. Pvanu hata ye, eka hadjikome hamaruha, hatubia, hastaghfiru Mnyezi Mngu, hatawa ndrongo za zina, hatawa ndrongo za uhawara, yadjuwa ukana ye umwandzo kana hende yamprésenter le vala lahahe, hau le godoro lahahe, sha ngudjo hende yamtsahe hosoni mwa wamzaya, hadjuwa ukana ye umwanamme umhishimu za kweli, kana hende yamprésenter le vala lahahe, kana hende yamprésenter le godoro lahahe, sha ngudjo henda yamtsahe hosoni mwa wamzaya. Mwanamme umhishimu, umwono ukana kweli we mwanamshe ukana hastahiki yake mdrumshe wa maudu. Uwono ukana we mwanamshe ika ngudjo hifadhwi sharafa shahahe, no utukufu wahahe maudu, kana humbali hende yamprésenter le vala lahahe. Kana humbali hende yamprésenter le godoro lahahe. Sha ngudjo henda hosoni mwa wamzaya, yende yamtsahe ndola. Wallahi, Mnyezi Mngu ngudjo mfungulia mdrumme wa khairi wa dini raha nami. Ye mwanamshe ula hahundriha ukana nge karibu pvala ngudjishiliyo. Ye mwanamshe ula haishiya ze misili zila ne ze bombi za ye mwanamme ula ikao hakaya hawaraha. Ye mwanamshe ula havurwa ye makalima, katsudjuwa ngwambodje, ngudjiona nayi, ngudjifikiriyo nayi. Hatamani ukana khairi kakadjaumbwa. Ye mwanamshe ula hafikiri ukana katsina mdru wa humredjeyi eka tsi nde Mola. Katsina mdru djo kaushinda yamtoweze hamu ne ze huzuni zinu eka tsi ndo ukana yaredjeyi bo Mngu dju. Ndo ndizo, ye mwanamshe ula hastaghfiru Mnyezi Mngu, hatawa ndrongo za siri, hatawa ndrongo za upvaya nayi, hadzitobishiya, haredjeyi bo Mngu dju. Mnyezi Mngu hamfunguliya mdrumme mdra Mngu. Wayenshi ha salama salimina, sha baanda ya ukana wapviri pvandza djindji ndrondrondro kabisa, hahundriha ukana wandzani wahe wasa walolwa wazaya. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo neshelezi za Mnyezi Mngu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo hifadhwi sharafa shahahe, no utukufu wahahe, no ungwana wahahe. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo kaya wahangu wa mishe. Ngamwandzo mwanamshe ikao eka tsiroha opvondze, ye roho ngedjo udaria. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo kaya mdzadze waho wana hangu. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye kado sakari haye na wanaume tsoka uyontsi. Ngamwandzo mwanamshe ikao ye kado finyulo wanaume manyo. Ngamwandzo mwanamshe ikao ngudjo hifadhwi ye sharafa shahahe, no utukufu wahahe, no ungwana wahahe. Nane sharafa shahe famiyi yahahe, nano utukufu wahe famiyi yahahe, nano ungwana wahe famiyi yahahe. Mnyezi Mngu naendjeze wanaume djama nda wanu wadjo udjikomeya wamaruhe waredjeyi bo Mngu dju. Mnyezi Mngu yaendjeze wanawashe djama nda wanu wadjo udjikomeya wamaruhe, wadjuwe ukana mwanamme udjo ka uwahishimu, ngudjo enda yawatsahe hosoni mwa wazaya, sha kana enda yawaprésenter le vala lahahe hau le godoro lahahe. Mnyezi Mngu nadjaanliye rifunge zidjo ukubaliwa. Mnyezi Mngu yadjaanliye rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo upvehwa hule no mdro wa jahannama. Mnyezi Mngu yarihentsi na muo, Na unu unu rifunge zidjao. Mnyezi Mngu yaridjaanlie rike mengoni mwa wandru ikao ngwadjoka humwona pvo bangweni kiyama. Mnyezi Mngu yatukuze haina mndru mwenye utrangaza ndjema dja zinu. Wallahi nganimwandzoni nyontsi pia hasibabu nde Mola. Hata nyi mwiviwao neze kiswa za haina mwendza ankili. Salamu alaikum.